Ekta kotha, morom kura ba kuribi de, Soyon. Aro hunibi, moi laga dialogue. Dusra manu laga morom de para moi apni ke kiman bajai ase, sob moi laga power thakishe. Apni nimite moi koi thakishe, apni nimite moi laga ghor te khandan khan bi manai ase yo. Ei, aro ekdin apni moi ke koishe na, "Baby, etu moi khabo, etu moi lobo, etu bhal lage," sob kini kini kena moi samte budget khali hoi kena jaishe, aro etu piche te phone kuri kena samte jai kena ama laga lathi marishe, ei, ama laga lathi marishe, moi ke etu tak bi moi ke dimag khurab bole dishe, aro etu he nahoi. Ekdin apni laga boyfriend duijon bera time te bi moi tai ke koishe na, "Oi, apni kot para ahishe, apni ki kam kore?" Sob hudi hudi kena moi mari kena bola bole dishe. Etu piche te tai la sathi khan ani kena moi ke mari kena khun ulai kena rasta te ghumai thakishe. Etu tak bi na buje, ei, ei. Apni sabole tu bhal ase, sabole tu plastic nishina, sabole bi, kobole bi, hunibole bi, berabole bi, sob ke bhal ase. Apni laga life bi bhal ase, sob manu laga life bhal ase. Hoile bi apni morom etu na buji na thakile moi apni laga rasta short para chari dibo, ei, ei. Are kobole tu morom kuribo lage, morom kuribole na hoi kena dusra manu logot berai ase yo. Ei, dusra manu laga morom de para moi apni ke kiman bajai ase, sob moi laga power thakishe. Apni nimite moi koi thakishe, apni nimite moi laga ghor te khandan khan bi manai ase yo. Ei, tui kisim tu hodai misa kotha kobole khara kore.